Māori word of the day, hāuaua. Ka rere te hāuaua, ka mutu te kirikiti. When the drizzle sets in, the cricket will finish. Kia ora tātou, um, just heading off to work, or as I would like to say, kei te ahu atu ahau ki te mahi, or kei te haere au ki te mahi, e haere ana ahau ki te mahi. You've got all these different options on how to say, I am going to work. Um, some of you have asked me, what is the Māori word for good morning? You can use atamarie, you can use good morning, no you can't, but you can use morena, or you could use moatarau. They're all different options for saying good morning. So, moatarau, atamarie, and morena, those are the ones. But just while we're here, this is Rako Road, not Raukar Road, or Rauko, Rakau, Rakau. Whatever the hell anyone's calling it, it's Rako Road, okay? It means tree. Mōrena tātou. Ko te mea tuatahi o te ata me karikia. I a koe e haere ana mō tētahi haerenga, mō tētahi kaupapa, mō tētahi hui, ērā momo mea. Nā reira, koinei tāku ā, i mua noa atu i tōku ekenga waka o ērā momo. Nā reira, whakarongo taringa areare mai ki wēnei kupu, ā, he tahito ki wētahi, ā, he tupua ki wētahi wēnei momo kupu, nō reira kia mau tonu tātou i te aroha o ngā kaupapa i whakarite ai. Oh my goodness. Look at that. That is a mannequin in a car. Isn't that just fucking like queer and strange and peculiar on so many levels? Quite cool though, in a strange way. Hope you guys can see it. If not, have a look at this. Look at that. It's a mannequin. Just chilling in the car. Massive. I don't know what it's about, but hey, security, security. Kia mau ki tērā. And anyway, sorry about that. Let's get back to our kaupapa mō tēnei momo karakia e kōrerohia ana. I roto i a tātou o Tainui, ko i a mātou o Tainui, ā, ko tētahi o ngā taonga o ngā karakia ka pēnei nā. Wairea uta, wairea tai, wairea te one tapu. Ka hura rā tangata uta me tūraki atu ki te tangata tai. Ka hura rā tangata tai me tūraki atu ki te tangata uta. Pērā hoki rā te kōrepe nui, te kōrepe roa, te wāhi awa, te toitoi awa. Whakamau tama i te ara, whakamau tama i te ara. Kauraka tama e uhia. Tukuna kia puta i waho i te tāwhangawhanga. He putanga ariki nō Rongomai. Nō Rongomai e, mai e, e te tupua. Nō Rongomai e, mai e te tahito. I haramai koe i whea? I haramai koe i te tū whakaotinuku, i te tū whakaotirangi. Ko tō manawa e, ko tōku manawa e. E Tāne, kairihia, whano, whano, haramai te tōki. Haumē hui e, tāiki e. Te orokohanga mai o te reo o ngā iwi katoa. Te reo torotoro whakaratarata i ngā iwi katoa. He reo apahau o koro mā, o kui mā. He reo apahau o koro mā, o kui mā. Ū te kairangi o te reo me ōna mita Māori. Te reo ataahua, he waiata whaiwhaia i pō. Te reo korihi, te reo korokī, te reo koropī. i o tāu Tama Ihu Karaiti tō mātou Kaiwhakaora. Āmine. Āmine. Kia ora Raniera. E mihi ana ki a tātou. Whakatau hā, whakatau hā te rangi e tū nei, whakatau hā, whakatau hā te papa e takoto nei. Whakatau hā, whakatau hā koutou, otirā tātou, ngā reo irirangi Māori o te motu, kua whakaeke mai ki runga, otirā ki roto i tēnei whare o tātou, Te Kura Matatini o Whitirei. Nei rā te ngākau whakaiti, te ngākau pāpaku, te ngākau mahaki. Tōnei te mihi mō Kupu Hakamoemiti, he kai wairua mā tātou kia noho āhuru tātou ki roto i ngā hakaritenga mō te roanga ake o tēnei weekend. Nō reira, e kore kumea ake roa ngā mihi, he pai nōku ki roto i te noho tahitanga. Kei ngā mātāwaka, tēnei te mihi atu ki a koutou, me te mihi o Ngāpuhi, harau ki a tātou katoa. Nō reira, e āpiti hono tātai hono, kei te pai rātou ko whetūrangitia, kua ea ō rātou nama, ko mātou nei e mātou nei ki roto i ngā aupiki auheke o te ao hurihuri nei. Tēnā koutou, tēnā koutou, ā tōna wā ko selfie photo. Hore waiata, you know, pai ana tātou. Karanga, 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 karanga rā. Karanga Aotearoa e, e ngā iwi o te motu e. Haere mai rā, haere mai rā, haere mai rā, ki aku mahi e. Well, kia ora mai tātou, kei konei tonu ahau. Kua mutu te parakuihi. Now it's time to go to work on a Saturday and do some study. Don't know how that's going to go because slightly hungover to be honest. But you know, ma te taringa whakarongo, me te hinengaro tuwhera meki, you know, open mind. I know that's not the right way of saying it, but there's some way of saying it. But yeah, ko te tūmanako ka peka atu tātou i roto nei. Chur. Damn, just been spotted. Shit. Let's see. Okay, This is Berrigan here. Alright, give us the first 5 seconds. The moment I first saw your decadence, I knew you had to be mine. Stop. Yeah, that was it. No, good. All right, great. Carry on. Oh, from the top. From the top. The moment I first saw your decadence, I knew you had to be mine. You're like sweet brown sugar, my darling. I can't get enough of your cake, baby. Let's hook up at Nellie's Custom Cakes, 294 Victoria Street, CBD, Wellington. Yeah. For custom cakes that taste too Mickey, go on in and taste Nellie's Kiki. Good kai is as good as a holiday. Whatever the kaupapa, Nellie's Cake Shop has the ingredients to make your day. Nellie's Cake Shop is good as a holiday. Nelliescakes.co.nz. For a basic cake shop, but in just kind of thinking about that first 5 seconds and thinking about who you're talking to, we now came out with 4 gems. That was really good. And you did it in kind of, well, a little bit longer. You did it in about 15, 20 minutes. Don't you want to go out and about? Like camping and tramping? Oh, come on, we can all go to out and about. They've got sinkers, rain gear, tents, barbecues, fishing gear, everything. They've even got machine guns. Hey? Oh, no, not machine guns. Matching gumboots. Oh. Hey, we can even have s'mores. Yeah! Out and about to 128 Rimu Road, Paraparaumu. Cool.